Khitui program honna maw. Movie, Paite movie. Hichibang program honna bang, heutupa Silian toh kimu thei ka hihna uah kipahhuai mahmah. Aman tuni tak a movie pen kha a trailer na en ta di hi ven maw. Na en ta hia? I a trailer en kha nailou. A chih leh Thangginsang la a OST pen ana ngai kha ta di nei voi maw. Hei, tomchik chu ngai kha. Huai a, a motion picture pen leh na mu kha di nei voi maw le. Mu kha, mu kha. Huai a kipat in a, i a movie kha bangchidan movie ahi din na ging a, bang a na expectation non gen thei diam bangchidan movie? Ken ka gintak dan chu bang a hiai, i love story nengchik i om din ka ging a maw. I huai chia, i family toh kisai bang leh mix up ahi diam ka chi sim ka chi. Om dan maw. Family problem plus love story maw. A chih leh action khong om din na gingta hia, kisualna hiam bang hiam chia western movie te dan deuh a, huchidan deuh lam om, action om din na ging himhim hia? Action lam kha om din ka gingta vak kei. I ka muh dan in a maw. Okay. Kap din na. A poster bang i et leh maw. Hichia action bang om leh chu. A poster i et leh en ve action kha hia Stephen Vaiphei biang kha neng. Yeah. Action chu om hi di. Action chu om maw. A biang huchi in chin. Huchi lou a hichia a gunda di dan kimu tuan lou maw. A gunda di kha hia, hiai leh hi mai thei ahi. Oh. Ei ka leh Stephen Vaiphei bang leh gunda hi thei. Maw leh plot twist bang leh om thei. Excited huai lua huai kha. Nou leh en diu an kon deihsak lou tel maw. Heutupan kou chu den chia en diu nga nou chu a khonung ana Lersia Play khong ana en diu a maw. Huai zoh chia heutupa thil khat kon dong lai. Kap din na kigingta hia, hiai movie? Bang e? Kap din na kigingta hia, hiai movie et den chiang a, hi huai, ei chu huai ziak a rumol tong kuan. Okay. Kap dia ready, khitui e chia maw. Kap di hi mai. Kap din a, good luck le. Okay, good luck. Red carpet mun a hong vak lut hiai a, heutunu, i ding di. A om a, amah kha, saulou chik i piang toh, houlimna i nei khawm zual det. Bang a, hiai khitui toh kisai nang muh dan maw, i a chialna card khong na muh a bang hiam na lungsim a om di a gintak huai maw, huai kha bangbang khong na lungsim a hong lang masa pen a leh? Masa pen in, Khitui movie release na ding in ka het in, I was very excited. Excited pen mahmah ti di. Chuleh, based on true story ahi ziakin, a script writing ho kha neukhat a nu khan, a hong nu kha. Yes, a nu khan hong gen a khan maw. Then I was very touched. Background story kha neukhat kong het phat in. Then I believe that everyone will be touched by this movie. Ei gam leh nam khangtouna dia leh, I think it's very important maw. Step khat ahi. Milestone, yeah. Ei, piang. Okay, heutunu Kim Ding Di maw, kiang om a. Aman kha, i tuni a ken kon dot ut dai chu, can you name a couple of movie, one ahi lele poilou maw, that made you cry? Made me cry. Hollywood hi na, Bollywood hi lele. I think it's Notebook kha. Oh, Notebook kha love story e ve maw le. Tuni a movie di pen kha Khitui hi'n chin, hiai pen kha nang kha a background story kha neng chik ana thei kha zek maw le. Yes. So, i tuni tak a kha a movie en di hia, i kap din na kigingta hia. Will it be better than that Notebook? Hopefully. Hopefully. Yes. Hiai kha, i na en di ua, maw en leh Lersia Play khong i na en di ua, i Notebook sang a leh nop zaw mai thei ahi, huaiziakin ana en chiat ni uh maw. Thank you so much. Hun hoih tak non pia kipahhuai lou. Nang na khut a damlou sim na hia? Okay. I had typhoid maw. Oh. Couple of days ago. Heutunu kha, i movie kha en nop chi mahmah ve chia damlou sa leh hong kuan teitei maw. Movie enthusiast leh hi din chin, movie lover leh hi di maw le. Kipahhuai. Bang a i gam a kha, hichibang movie hong om kha, i for the first time leh hi mai thei maw le, after such a long time, huai kha kipahhuai mahmah. Damlou sa sa leh et thei ahi. Kipahhuai. All the best to Ole, ole. Kap din kiging. Kipahhuai. Red carpet a i chief guest uh, Pu Thangkhawsuanmung Guite, Hiangtam Lamka House a a om lel a. Amah toh saulou in a hiai Khitui film review i chi hiam, et mai in a review i na bawl ding a. I gintak thu gen phot di maw. I huai in a, i Pa Mung nang hiai Khitui toh kisai a hong kichial khong in a bang a, i bangchidan lam film hi din na gingta himhim a le? Khitui a kichih chiang in a, hiai sentimental lam din chu gingta maw. Khitui chih pen kha mawk pawl lou ahi a. Huai a min a Khitui hong kichih chiang in chu bang hiam, hun paisate hiam a maw. Thil tuahte, huai a kha, khasiatna hiam, lunglenna mahmahte hiam om ziak a hiai Khitui hong kibawl khia hi din chu ka gingta. Hei, hi tham maw. I huai in a bang a nang muhdan in a Lamka hiai film toh kisai bang maw. I tun a hiai film thak khah khiat di nei a, ei pau mahmah kibawl khia film te, i hichi zaw deuh leh ahihkeileh tam semsem bawl ni na chi a bang a entute kiang a encouragement i chi hiam bang hiam a phatuam di i gam a dia film toh kisai a na ngaihdan non gen diam? Film toh kisai chu poimoh mahmah in ka thei a. A ziak chu den chiang a speech ka neih leh leh chu ka telh kha thou di a. Mihing in a thil haksatnate, lungkham mangbatnate, nopnate i tuah ngen ei ve le. Maw, life i chih kha haksatna toh, nopna toh i chih kha ups and downs a dim a. Huai kha khenkhat ten kha a lungkham mangbatnate uh hiam, ahihkeileh nop a sak luatnate khong bang leh taklang hi siam lou. Hileleng film khong a hong kibawl chiang a kha, huai a kipat a kha, amau kha, a film tungtawn a kha, a lungkham mangbatnate uh hiam, a kipahnate uh hiam kha, i theihtheih in a om a. Huaiziakin ken chu film hi, hichibang poimoh ka sa a, a tam zaw sem bawl khe thei leh chu, hiai in hi masawnna hoihtak hon tun ding a, part of education leh hi'n ka thei. Ka kiang a kha Pa Mung, heutupa Pa Mung ding in chin, aman kha Lamka a kiproduce khia i movie khat leh nih khong hon gensak thei leh, na gen, na thei thei lai diam, a sawt lou ta a kiproduce. Ei kampau mahmah a kibawlte maw. Nih kon gen di aw. Sulkik Lel Lou. Yes. Huai khit chiang a, a latest pen. Kum 10 bang pai ta hi'n ka thei a, huai kha Limlang. Oh. Limlang pen kha i a latest bang leh sawtpi nung hita maw. Tua kha Khitui hong kibawl khia ahi a. Huaite sang in a tua pen nop zaw din na gingta hia, bang a na ngaihdan? Film kichi himhim hi a nop zaw, a nop zaw lou chih hi a gen theih kei a. Amah hunbi bang dungzui a kha i a environment, a circumstance, a living standard toh kituak a film kibawl ahi a maw. Huaiziakin a nidang lai film te hi tun kha va bawl leh tampi tak ten thei ban khol lou di uh. Huaiziak tulai film kibawlte kha nidang lai a kha kibawl hileh ban phatuam lou di uh. Huaiziak a hunbi bang zel in a, a nop dan kha a tuam a, huaiziakin a hiai a nuam zaw di ka chi thei tuan kei a, amah hunbi bang zel a kha i hoihna leh a nopna uh kha i om tuak hi, om chiat hi'n ka thei. Ok. A chih leh hiai movie en din a, i good luck. Oh. Ok, thank you. Tui pawt ngeingei din kilamen ni. Huai hi mai. Ya, Pa Hen hong pai a, amah kha hiai Khitui film honkhiatna hun a kha functional president ahi a. Hiai a i khual zahtakhuai mahmah khat ahi nawn a. Amah toh houlimna saulou chik i nei ding a, hiai film toh kisai maw Pa Hen. I bang a nang en kha nailou hihna i ngaihdan gen i hi leh la maw, phot in a i gintak dan nang leng hiai film bangchibang in a hong pai din na gingta chih na hon gen cheuh thei diam, hiai Khitui kichi ahihna maw bangchidan lampang ahi dia? Khitui Thadou pau a chu mitlhi tina hi. Mitlhi ti ahihleh kipahna mitlhi om in, thasiatna mitlhi om in na. Tua film toh kisai a hi ipi mitlhi di chu kithei nailou hi. Ei hong leh mitlhi ti ahihleh lungthim sukha mahmah tina hi. Lungthim sukha mahmah. A film a khu, hong um chiang a khu mi a mitlhi tui hong pawt di hi na. Hia chu Lungthim sukham mahmah dia ka gingta de. Ve maw. Bang a na phur huai na sa hia, lunglut huai na sa hia na? Film chu kei zong ka lunglut e. Okay, okay. Piang. Okay, hello, Pa Hem. Welcome. Tuni a i functional president uh ahi a, amah kha, ken kon dot nop chu film tungtawn ei kia leh art tungtawn maw, hiaite tungtawn a i gam lam a, i gam leh nam a dia maw, bangchidan a panlak hoih dia ei kia leh bangchi leh hiai sang a sang zaw a i kal thei di chih kha non gen thei diam, na deihsakna khong leh na ut leh gen thei maw. Film kichi pen hi leh a pawi a poimoh film kichi hi largest media hi na, largest media hi. Yes. Hiai chu film kichi hi poimoh mahmah hi gam a dia. Tun zong a film i ti chiang a khu any community, community zousia'n an lungsiat ngai, community zousia'n an vet nuam ngai hen. Hichi na dia chu i film hi, film nuam i ti ai leh a model pa khu a nuam kiti ahi. Hiai chu a model hoih taktak film kibawl hen la. Kei du thusam ahi ai leh. Tulai in i film actor, actress kiti uh hi kisau chipi zou lou. Zia chu amau benefit um thei lou in. A benefit umna dia khu viewer ai lou ai leh customer tam ngai na. Hi a tam theihna dia khun hi thei hen la. Ei kikal a salam nuailam kiti kibawl dah hen la. Yes, yes. Tulai in khantou in Delhi vel, Bangalore vel, ei lou ai leh mun chomchom a i pawt phat leh public in relax kideih ta na. Hi relax i deihna a khun mall lian pipi um lai zong khu cinema hall um ai chu. Yes. Ei leh mall a family ham, ei lou ai leh friendship circle ham, i lut phat leh khun, ne thei chiang in ne zou phat leh khun, relax na ding in movie ve uh te kiti chu. Tua khute bang khun, ei gam a zong um thei ta hen la. Yes. Suppose, ya, KFC um ta na. KFC a chung bang khu movie hall um hen la. KFC a nete khun relax na ding in movie bang ve hen la. Huti khun movie hi upgrade i gam a kibawl leh. Hichi ka deih mahmah. Hichi a um theihna dia chu i gam peace ngai ahi ti chu. Kan sei nuam ahi. Okay, very, very thoughtful, hoih mahmah e. Huai zoh chiang a tua na gen bang a kha, i gam in kha movie tam sem ki produce hen lan, saklam leh khanglam hon unite hen lan, hiai movie tungtawn in a cinema hall khong kinei hen lan, i unity hon create thei leh, chih kha aman hon deih mahmah hi. Dak 8 te kisat um lou ding. Yes, yes. Midnight show leh hon thei leh, bang, hiai bang tua dream kha, i hong tangtung leh kha deihhuai mahmah hi ve maw, heutupa, thank you lot. Oh, kipak e ole. Kipak e ole. Kipak e. Ya, producer te a nu town a om ua, amah kha heutunu Nem ahi a, amah tua Khitui film i hon khiat dek a, Jenny, Jen pen kha a tanu ahi a, a tanu in a hon nusia ta a, poisa mahmah, amah tangthu pansan sim leh hichia hel tuah khenkhat om ahi a, hiai a nau a om a, Jenny nau ahi a, amah kha. Tuna hun tomchik i zatpih ding a. Hiai film kha na lungtunna dan tak mah in a hong kibawl khia in na thei hia leh heutunu? Lungtunna dan tak zaw hi mah e. Ka hisap dan tak uh chu hiai hi lele. I chih mahmah thil himhim perfect a om thei kei a maw. Lungtunna dan tak mah ka bawl uh chu ahi a thu a la leh a bang hiam teng maw. A tangthu kha Jenny a vek ahi dia, ahihkeileh bangchidan ahi dia? Jenny a vek chu hi zenzen lou e. A memorial dia kibawl ahihna a, amah story leh kila zek chih thu hi a maw. Okay, okay. Bang a nang na excite hia, hiai a tuni a na u memorial ding a film kihong dek ahihna maw nau? Kipak thou. Phurhuai, et di leh phurhuai sa sim. Phurhuai sa maw. Piang. I gen tua, heutupa'n hon gen mah bang a kha, hiai Khitui movie kha based on true story in chin, huai a leh heutunu U Nem maw, ama tanu nu story based ahi a. Huai zoh chiang a, huai zoh kon gen ut khat kha, a OST lan saksak bang leh heutupa Thangginsang maw, amah bang leh hon mualliamsan ahi na hiai movie hichia hon evolve khiat ta kha haksatna tam a tam tuak di chi nuam maw. Huai a haksatna thum tan khong ei ka leh nih tan khong na ut maw, mipi theih dia na gen lak, na gen dawk ut uh om leh, tuna hon gen himhim leu ten. Ei movie bawl tang a maw. Movie bawl i chih hi a baih lam het kei a. Lunglutna nei tente leh ngaikhawk leh lungsim tawng a suak taktak a tupna taktak neilou a din movie bawl hi ana baih lam het kei a. I hehtha suah hun la tam, i kipah sim i sak chiang i hehtha hi non behlap man zel. Lungmuangna hun himhim omlou, gim leh tawl leh thangpaihna leh. Hei, hiai nal i chih sunga kha i hehna ding om man zel maw. A mi malmal kisutuah khawm i hihna. Bang a haksa diak maw, baih lam lou diak pen ahi, hiai movie bawl chet pen hi. Huai zoh thil khat lai kha, khitui movie pen kha, khitui tampi seng a, a story kha ki base ahi a maw. Huai zoh chiangin, a movie non produce khiatna hun a khitui na seng bel lai uam? Kei a movie kon hih nawn na di tanpha ua chu khitui chu om zek mah, ahih ziakin huchi tel in zaw ana tam lou nawn khol kei. A chih leh, tua i movie et khit chiangin, khitui a tam zaw din na ging na expect uh hia? Nou en ta nei chiang ua. Maybe maw en chu, en ta hi chiang a kimu khin ta. Hilele a mu kha nailou leh hiai chidan condition ana feel kha hiam ahihkeileh hiai chidan a ana tawn kha te bangin chu ngaihtuahna chu ana nei mahmah maithei din ka gingta. Okay. Bulhuai lou tel maw. Ei, chih leh hiai tengin a, i hun sak di ua. Nou leh, en thak leu te leh, nou et lai toh, tua mipi toh, hon et khawm uleh, hong tuam lai dia hi maw. Huaiziakin a, mi dangte'n leh, Lersia Play a maw mu thei di, ana lei un lan, kap zoizoi ni uh. Huai. Maban a, hiai Khitui film kha, koikoi khong a et theih dia, tuzan a en khalou bang leh hun khop om di na, maban a koi laklak khong a hong kisuah thei dia leh? A pai dan, lamet dan in chu, hiai tuni tak a en khalou leh mi tampi om dia. A en kha leh tampi om dia, maban a, bangchi chi dia, a neupen a gin ei area sung maw, ei Zomi Paite area sung bek a, a vengveng hiam, maybe Pearson hiam, Bungmual hiam maw, New Lamka hiam, a i cha show, charity show bawl kual kha a ki ut a ziak chu. Ei Paite movie i chih kha omlouhna kha sawl lou tai chin. A tek a khang in leh a muh theih dia story kha kideih top ahi. I veng tuamtuam, mun tuamtuam, YPA hall, ahihkeileh hall, community hall chih dan te zat tou a. He, zat tou a, hi tou di chih dan kei ve ua. Huai din a, entute i kisa ding a, maban a, huai bang a hon sawm tou di uh ahihmanin a, ticket te bang leisak in a, huchiin a, ana et khak teitei sawm in a, huai ding a romol tawi teitei di ahi chih kha kuapeuhmah in i thei ding a, khitui pawt thei gige ahi chih i kitheihsak inla, hiai tengin hun sak lem maw. Kipahhuai e. Khitui film tuni a hon khiat ding toh kisai a hiai a, director ban ah a script khong leh ana gelh hiai a Siam Guite amah hi a, tuni'n a red carpet ah houlimna saulou chik i neihpih ding a. Hiai Khitui film kha, bangchibang tangthu pansan deuh a hong kibawl khia leh heutupa? Khitui kichi hi, hichin explain luat di dan leh ka thei tuan kei a. I thei vek mai ding a, khitui kichi chu sappau a tears ahi a maw. Hileleng, Khitui film a hong kichihna san a om a. A film pen hi khasiatna lam deuh ban ah innkuan vai leh love story, fiction kithuah leh true story base kon chi di, huchi leh chiang in te maw. True story base ahi a, innkuan vai ban ah, a ban ah love story ahi a. Huai a innkuan vai pen leh hi khasiathuai mahmah ahi a. A love story pen leh lak a lak lou a, bei a i cha khasiathuai mahmah ahih ziak a Khitui hong kichi ahi. Oh, hiai film bawlna toh kisai a bang a nang muhdan, actor hihna, actress te hita leh maw. Bang a nang director na hihna, haksatna na tuah khong ahihkeileh, hiai bang a kihih in chin hoih mahmah hi na chih khong om leh maw. A nuam leh haksa khenkhat. Hichi dan hial khong a ding din a kei hi ka kisit mahmah kon chi ding a, tak leh ka hi het kei a. Director min khong bang, hiai khong hong kigelh chiangin ahi zumhuai ka sa tuntun a. A koi a zilna nei leh ka hi het kei a, ban ah, hiai film vai toh kisai bang a leng, sinna nei hi het lou ka hi a. Hileleng a film pen kha dena na hon dot mah bangin ahi, a story neitu a om a, producer nu ahi a maw. I huai pansan a hi a story pen kou hi lung a lunglut thou in, a film pen lung a lunglut thou in, a story di kha ana gelh kha ing a. Huai banah a dang director va la di, director taktakte va la di chi lehang, i sum tampipi kiseng di ahihna hi, a director na toh hon thuah tou mai in, chia i ziak a kei kia ka hih leh hi tuan lou. Cameraman te toh pangkhawm a, banah producer nu mahmah toh leh pangkhawm a, idea chia kishare tuah a, hong paikhawm tou ka hi ua maw. Huaiziakin ahi, director chih pen hi a kigelh leleng, a director taktak chu cameraman te ahi, chi'n kon gen dia. I film toh kisai ahi haksatna tampi a kipal tou a. Chikmah i hih ngeilouh hih a kihi a, banah i lunglut ziak a hih kihih thou in chin siamna nei leh kihi lou. Huai pen hi haksatna khat a hong hi ding a, banah a story gelh toh kisai bang a leng hi cameraman zatte hi ei lak a ding a, a penpente ka hon chi ding a, ahi ua, banah a video editor pa bang leh hi international tanpha hi color grading khong maw. I bawl a hi prize ana la kha chia. Kideihtui mahmah in amah hi MS Media ahi a. I MS amah hi kizang ahi a. I au chih kawmkawm in ahi amau leh hon theisiam mahmah un ahi sum leh pai vai hi in a, thil tuamtuam ahi ta leh a exact mi a zah a lak dan hon la lou a, hon hihpih ahi ua. Hileleng kou a dia haksa mahmah sum leh pai maw. Sum leh pai haksa mahmah ahi a. Hiai pen ahi a bangziak a haksa hiam i chih leh hi, kilunglut lou. Hi mai, midang. A kou chu a lunglut a hi chu hi. Leng i gam a kon chi mai ding a, film toh kisai bang hi kilunglut mahmah lou ahi ziakin hi sponsorship zonna bang a haksa mahmah. Tua ziak a producer nu bang in leh hi a ta ka hon chi ding a, a it mahmah Jenny phawk gige na dia kha, neih leh neih louh thu hilou a, a sum leh pai sen tengteng hi hon seng au chiang kihih tou ahi chih hi haksatna toh a film hong kipat dan leh director min ka put pen hi, ken pu zou dek lou ka hi chih hi ka hon gen di. Bang a hiai i actor, actress hiai na zat te uh maw. I siam hun toh hun na thei a bang a. Hi den a ka gen tak bangin ahi kilunglut in chin a hoih la kideih. A videographer te hi na, editing te hi na, hiai a hong pang di te hi ta leh a hoih mahmah kideih. A huchi lai a story gelh chiang a, ei lah a gelh siam leh kihilou, a script chih khong bang leh hi kigelh siam hetlou. Huai siam lou pi hoihhoih. A hoihhoih te'n a hon hih di chih chiangin ahi zumhuai bang ka sa hi leleng, koi pantavang lak a hoih mah zong aw leh, chi'n ahi hoih ka sak penpen mah uh, i Stephen Vaiphei, banah Eunice Guite leh Sonlian leh Zabina, hiai tegel hi a main role play ding in ahi ka hon zon ua, banah co-actor bang leh a om a, tuate hi ka hon gen sese dah dia maw. Amau tegel in, amau teng lian kha, a main role deuh play uh ahi. Bangziak a main role mi lian play thei ta ka chih leh a film pen den a ka hon gen bangin ahi, innkuan family story leh love story kizom ahih ziak ahi mi li hong om kha, a nungak leh tangval toh a nungak leh tangval hong om chia mi li hong kha thei ahi. Ban a penpen ka hon tel uh ahi. Lamka mun ngen mah a shooting na hi ve, ahihkeileh mun dang khong na hih kha uh hia? Hi shooting na pen kha hi mun dang kinaih lou chi ni. I Lamka mun ngen a ka hih uh ka zou chi ding te. A budget khong bang a hun toh khin na thei a film bawlna? A budget toh kituak a chu, a budget chu ka hon gen kei ding a. Hileleng lakh 1 phalou chi leng leh gen khial lou di ka hi a. Hiai toh kisai himhim phot a maw. Huai a sen leh pan a dang gari taina e bang e chih khong chu om lou tham a. Lakh 1 phalou a hiai film kibawl khe thei chu huai a sum value toh a hong suah khiat di dan i hisap leh chu nak hoih lua ahi chih hi ka muh dan ahi. Kipak huai tawpna pen ding in a bang a hiai film toh kisai na gen beh ut om bangbang non gen diam? Film toh kisai ahi, ei lak ahi, den a ka hon gen tak bangin ahi, i film kilunglut lou in chin, sum leh pai sponsorship i zong chiang bang leh haksa mahmah ahi a. 20th century, 1980, 1990 chih lak khong in ahi, i film ei pau a tuai kihouna pen a maw. Ei Paite pau kon chi ding a, ana om a, huchilou ei pau a chu a dangdang leng ana om a. I tua Paite pau tak chet pen ahi, huai 2000 nung lam a hi huchi lawmlawm a film, 2000 ban ka chihna huchi lawmlawm a film om nawnlou ahi a. Khutzung hiai lam i leh daih mai ahi a. Huchi lou ei pau a kibawl dang chu bangzahzah hiam a om a maw. Paite pau a kha om nawnlou. Huai pen hi en leh kipana in, i gam, i nam, i chihchihte hi, i gam kia i humbit sawm mawk leh hong hi theilou. Hauhsakna poimoh ahi a, bangchidan a hauhsakna poimoh hiam i chih leh, pau leh lai gelh a i hauhsak a ngai a, media lam a leng hat a ngai a. Min hi, i India government i chi ahihkeileh international tanpha hitaleh, a hon et chiang ua, hiai a Manipur North East a singtangmi Zosuante te'n a bangchibang a literature nei ua, bangchibang a media lam a hausa ua chih khong bang leh hon en lou tel deuh ahihna hi i poimoh ngai uh poimoh ka sa. Tua ziakin ahi, hiai bang hih zou di te'n a, ahihkeileh hiai bang a sponsor bawl nuam hileleng bawl kha nailou te'n a, a tam sem bawl in a, film bang leh tam sem bawl khe tou lehang chih hi ka deih a. Ban ah, hiai mun tuni tak in ahi premiere show a kinei ding a, a nawn chiang a leng mun dang a leng kinei ding ahi a. Sum tampi seng a kihih ahi a, nang 300 ticket 300 a na hon lei pen in ahi, maban ah leng film dang bawlna hong hi kha thei ahihman in ahi, na hon kithuahpihna uh leh ka hon ngen ngal ahi. Kipak e. Kipahhuai aw leh. Tu hiai a film honna mun red carpet a interview i neih kha hiai teng hun sak phot ding a, den chia a honkhiatna khong bang leng i sau lou lou cover tou lai di hi. Kei, a thusuan lou thu i hi na. Pa Zo, Mangsuanthang leh a sungkuanpihte. A i mahmah, a theih ding ua, a tanu, Jenny. Hiai film a bawl hi honna ka nei hi.